So, ffrindiau, mae'n dechrau tymor newydd a da ni'n dechrau cyfres newydd heddiw. Cyfres yn edrych ar fywyd a gweinidogaeth a her y proffwyd Elias. Ni'n mynd i fod yn plymio mewn i lyfr 1 Brenhinoedd a penodau cyntaf llyfr 2 Brenhinoedd, yn nyfnderoedd yr Hen Testament. Ni'n siarad am gyfnod oedd tua 8 i 900 o flynyddoedd cyn Crist. Felly bron a bod rhyw 2,000 o flynyddoedd yn ôl o'n amser ni heddiw. Felly da ni yn mynd nôl i hen hanes. Ond hen hanes, gobeithio byddwn ni'n gweld dros yr wythnosau nesaf, sy'n llawn her, yn llawn gobaith ac yn llawn anogaeth newydd i ni heddiw. Achos bod gair Duw yn perthyn i gyfnodau gwahanol mewn hanes, da ni hefyd yn credu yn dydan gobeithio fod gair Duw yn dod yn ffres i'w bobl ym mhob oes. Os ydyn ni efo meddyliau a calon agored i'r peth, a bod ni'n gadael i'r ysbryd glân wneud i waith yn dod a'i air yn fyw i ni. Felly mae'r darlleniad bore yma yn dod o 1 Brenhinoedd 16, dechrau darllen yn adnod 29 tan 1 Brenhinoedd 17 adnod 1. So mae'r adnodau yma jyst yn rhoi cefndir hanesyddol y cyfnod i ni. Pan ddaeth Ahab fab Omri yn frenin ar Israel, roedd Asa wedi bod yn frenin Jwda ers 37 o flynyddoedd. Bu Ahab yn frenin yn Samaria am 22 o flynyddoedd. Gwnaeth Ahab fwy o ddrwg yng ngolwg yr arglwydd na neb o'i flaen. Doedd dilyn yr eilinod wnaeth Jeroboam fab Nebat ei codi ddim digon ganddo. Priododd Jezabel, merch Ethbal, brenin y Sidoniaid, ac yna dechrau plygu ac addoli'r Baal. Adeiladodd deml i Baal yn Samaria a rhoi allor i Baal ynddi. Cododd bolyn i Ashera hefyd. Roedd Ahab wedi gwneud mwy i wylltio'r arglwydd Duw Israel nag unrhyw frenin o'i flaen. Yn y cyfnod pan oedd Ahab yn frenin, dyma Chiel o Bethel, nid Bethel Caernarfon, yn adeiladu Jericho, a berthodd ei fab hynaf Abrim wrth osod sylfaenu'r ddinas, a'i fab ifancaf Segwf pan oedd wedi gorffen y gwaith ac yn gosod y gietiau yn ei lle. Dyma'n union roedd yr arglwydd wedi ddweud fyddai'n digwydd drwy Josua fab Nun. Wedyn, dyma lle mae Elias yn camu mewn y stori. Dyma Elias o Tishbe yn Gilead yn dweud wrth Ahab, mor sicr a bod yr arglwydd Duw Israel yn fyw, ydyw dwi'n ei addoli. Fydd yna ddim gwlith na glaw y blynyddoedd nesaf yma, nes i mi ddweud yn wahanol. Yr bendith Duw ar ei air i ni. Felly fel o'n i'n dweud, dros y misoedd nesaf, ni'n mynd i fod yn edrych ar hanes y proffwyd Elias. A fydd yr hanes yn mynd â ni i bob math o gyfeiriadau ac at bynciau gwahanol. Byddwn ni'n edrych ar themau mawr fel awdurdod Duw, gair Duw, sut mae gwrando ar lais Duw. Ond byddwn ni hefyd yn mynd i edrych ar bynciau fwy bugeiliol, pethau fel sut y dylen ni fel Cristnogion ymateb i bethau fel iechyd meddwl. Byddwn ni hefyd yn gofyn sut allwn ni ofalu ac annog yn gilydd drwy amseroedd anodd. Byddwn ni hefyd yn gofyn cwestiynau fel sut mae bod yn bobl Dduw mewn oes lle nad ydy llawer o bobl falle yn ceisio Duw. Byddwn ni hefyd yn gofyn cwestiynau ynglyn â cyfiawnder Duw a be mae hwnna'n golygu'r ffordd da ni yn ceisio byw fel disgyblion iddo fe mewn byd sydd i weld mewn llawer wedd yn fyd anheg ac anghyfiawn. Felly gobeithio wnawn ni weld dros wythnos nesaf, bod hwn yn hen hanes, mae'n cyffwrdd
ar lot o brofiadau a themau sy'n berthnasol iawn i ni heddiw wrth i ni geisio Duw i fod yn ddisgyblion iddo fe. Hynny yw, gweledigaeth fi yn y gyfres yma yw yn bod ni'n cael yn ysbrydoli gan hanes Elias i fod yn bobl Duw heddiw. Bod ni'n cael yn ysbrydoli gan Elias bod nid yn unig yn bosib byw fel pobl Duw yn yr oes da ni'n byw ynddo heddiw, ond bod e'n bosib fflyrisio fel pobl a disgyblion i Dduw yn yr amser da ni'n ffeindio'n hunan ynddo fe heddiw. Ond bore yma, gan bod yn dechrau'r gyfres, mae'n mynd i fod yn fwy o gyflwyniad, sôn pwy oedd Elias, sôn am ei gyfnod a sut mae hwnna'n setio lan gweddill y gyfres. So, pwy oedd y proffwyd Elias? Wel, mae Elias bron yn ymddangos allan o nunlle. Mae e'n cyrraedd llwyfan hanes fel corwynt. Ni dim ond rili'n gwybod dau ffaith am ei gefndir e. Ni'n gwybod o le mae e'n dod, o Tisbe yn Gilead, ac ni'n gwybod beth yw ystyr i enw fe, sef yr arglwydd Dduw yw Yahweh. So dyna ni'n gwybod amdano fe. I ni ddim yn gwybod llawer mwy na hynny am ei gefndir e. I ni ddim yn gwybod llawer am ei achau teuluol e. I ni ddim yn gwybod o ba lwyth mae'n dod, pwy oedd ei dad e, pwy oedd ei fam e, na dim byd. Mae e'n bach o ffigwr, mae yna bach o fel ddirgelwch o gwmpas y peth. Ond falle bod hwnna yn arwydd y cael ac yn bwysig ynddo fe ei hun. Os weithiau, da ni'n gallu rhoi gormod o bwyslais ynglŷn â pwy ydy rhywun, pwy ydy cefndir rhywun, pwy yw eu rhieni nhw, yn hytrach nag anrhydeddu person am pwy ydyn nhw ynddyn nhw eu hunain. A chybod be, da ni fel Cymru yn waeth na neb am wneud hynna. Achos, dwi'n gwybod amdano chi, ond be da ni fel Cymru yn aml yn wneud yn wael ydy, pan da ni'n cyfarfod rhywun am y tro cynta, ni'n gofyn y cwestiwn hollol cringe ac yn y profiad na, pwy yw dy dad di? Da ni'n chwerthin, ond mae'n rhan dydy o'n diwylliant ni. Ac ar rywydd, mae'n beth da dydy, achos mae gwreiddiau a clymu teuluol a pethau yn rhan bwysig o'n diwylliant ni ac yn y blaen. Ond hefyd, mae yna rhywbeth sy'n gallu bod yn sinister a falle bach yn clici tu ôl y peth hefyd, yn dyfa. Sef bod ni dim ond yn fodlon derbyn rhywun os ni'n gwybod pwy yw eu tad nhw, neu os ni'n gwybod beth yw eu cefndir nhw ac o le maen nhw'n dod ac yn y blaen. Cwestiwn digon diniwed sy'n falle yn arwain i broblemau. Ond y pwynt, y reswm dwi'n tynnu sylw at hyn, yw y peth am Elias yw does dim ots am ei gefndir e, does dim ots pwy oedd ei dad e, be sydd yn bwysig yw pwy oedd e nawr, sef bod e yn broffwyd i'r arglwydd. Sim ots o ba gefndir mae'n dod, sim ots pwy oedd ei dad e, ond mae'n bwysig pwy yw ei Dduw e. A bod y Duw hwnnw ar waith yn ei fywyd e nawr. Dyna yw'r peth pwysig. A mewn ffordd, ddim bod fi eisiau gwneud yn fach o'n cefndiroedd ni a pwy yw yn tad ni ac yn y blaen. Mae pethau fel yna yn iawn yn ei le, a mae gennau account ar findmypast.com fel llawer ohonych chi. Mae'n ddiddorol yn dydy. Ond does dim byd fwy pwysig na pwy ydyn ni nawr yn yr arglwydd. Dyna yw y cwestiwn ar ystyriaeth fwyaf pwysig. A o'n i'n dweud, enw Elias, ystyr yr enw oedd fy Niw yw Yahweh. Ac yn amser yr Hen Testament, oedd hwnna'n digwydd yn aml, oedd lot mewn enw, oedd yn dweud rhywbeth. Felly dyna yw'r wers gyntaf dwi eisiau ni ddysgu o'r hanes yma am Elias. Mewn cymdeithas sy'n falle'n rhoi llawer o sylw i statws rhywun, pwy ydych chi, o le chi'n dod, pwy yw'ch tad chi.
Mewn diwylliant fel yna, mae'n hawdd i bobl deimlo'n ddiwerth, chybod. Wel, dwi neb. Dwi ddim yn dod o deulu pwysig. Dwi ddim yn perthyn i neb. Ac yn y byd Cymraeg, yn y byd Cristnogol Cymraeg, mae eisiau ni watcho'n hunan rhag hynny, does, chybod? Achos God has no grandchildren. Mae'n bwysig bod ni yn hawlio ffydd a dod i berthynas real efo Duw drosto ni yn hunain ym mhob cenhedlaeth. Mae naid Elias o nunlle i ganol chwifan hanes yn atgoffa ni bod yn cefndir ni ddim mor bwysig â hynny. Duw, o le ni'n dod na pwy ydyn ni ddim mor bwysig â hynna. Dyw pwy yw yn tad a'n mam ni neu beth bynnag ddim yn gorfod yn diffinio ni. Yr hyn sydd o'r pwysicrwydd mwyaf di'n perthynas ni efo Duw heddiw. A mae'r Duw yna a pwrpas i fywyd pob un ohono ni. Dyna dyn ni'n gweld yn hanes Elias. Dyna fyddwn ni'n gweld dros yr wythnosau'r misoedd nesaf. Sef, nid yn unig fod Elias yn cerdded efo'r arglwydd, rhan fwy o'r amser. Ni weld mewn chydig wythnosau oedd o'n mynd off track weithiau. Ond yn hytrach, pwy oedd e yn yr arglwydd? Dyna oedd ei hunaniaeth e, sef person yr arglwydd. A mae'r un Duw yn dymuno roi galwad y pwrpas i fywyd pawb sy'n agored i hynny heddiw. Os ydyn ni efo meddyliau a calonau agored i hynny. So dyna gyflwyno Elias. Wel, beth am ddyddiau Elias? Mae yna gan yn does. Rhain ydy dyddiau Elias. These are the days of Elijah. O'n i a treu yn trafod y peth cyn heddiw. O'n i'n meddwl bod y bach yn deep end bod ni'n canu fe heddiw, ond dwi eisiau ni ganu fe rhywbryd tymor yma, oce? Ni'n gweld Robin yn gwenu, ddim yn gwybod, un embarrassment neu mewn cyffro, dwi'n gwybod. Ond pryd bynnag da ni yn canu'r gan yna, fe rai ni gael band llawn. Rhain ydy dyddiau Elias. Wel, beth oedd dyddiau Elias? Beth oedd y dyddiau Elias yn byw ynddyn nhw? Wel, oedd e'n byw trwy gyfnod o ddirywiad ysbrydol a diriwiad moesol yn rhedeg ochr yn ochr â hwnna. A oedd y diriwiad ysbrydol a moesol yma i weld yn fwyaf clir yn y brenin Ahab. Sef brenin ar y pryd oedd y genedl wedi rhannu yn ddau, a gyda chi teyrnas y gogledd a brenin teyrnas y gogledd ar y pryd oedd Ahab. A nid yn unig oedd Ahab yn ddyn drwg yn y bôn, ond oedd e wedi stopio addoli y gwir Dduw, ac oedd e wedi priodi gwraig o'r enw Jezabel. A falle, dwi'n gwybod amdano chi, ond pan o'n i'n tyfu fyny, oedd Jezabel yn rhyw byword am ddynes ofnadwy, tyfod. Os, na i ddim dweud, mi mae hwn yn cael ei wedd arlledu, so na i watcho'n eiriau ofalus, ond gwybod os bydde... Na, dwi ddim yn ei ddweud, ond basically, os fysa rhywun, os fysa nhad yn cwmpo allan efo rhai pobl, os y dad yn arfer dweud, hen Jezabel ydi hi. Ond dyna ni. Ond dyma lle mae'r ffres yma dod ohono, sef Jezabel, y wraig anodd, awkward, ddrwg yma. Ond joking aside, y rheswm pam oedd dylanwad Jezabel yn wael, oedd oherwydd bod hi'n adnabyddus o fod yn berson oedd yn addoli Baal. A Baal ar y pryd oedd ac yn cynrychioli yr ysbryd tywyll, ysbryd drwg, be fydden ni heddiw falle yn adnabod fel yr ocult. Felly, drwy ddod â'r dylanwad yna mewn i'r genedl, oedd Ahab ddim yn frenin da. Oedd e ddim yn frenin doeth. Ac felly, oedd diriwiad ysbrydol a moesol wedi dod mewn i'r genedl. I ddeud y gwir fel wnaethon ni ddarllen yn y darlleniad munud yn ôl, 1 Brenhinoedd 16.33,
Mae'n dweud, roedd Ahab wedi gwneud mwy i wylltio'r arglwydd Duw Israel nag unrhyw frenin o'i flaen. Dyma oedd y gweitha o'r gweitha o frenhinoedd Israel erbyn y pwynt yna. Drwy agor y drws i addoli Baal, oedd Ahab wedi agor y drws i bwerau ysbrydol tywyll ddod mewn i'r wlad. Ac wrth i ddirywiad ysbrydol ddod mewn, oedd dirywiad moesol yn dod mewn, ac wrth i ddirywiad moesol ddod mewn, oedd anghyfiawnder yn dod mewn i'r wlad, a bydde'r pobl mwyaf tlawd, a pobl mwyaf anghennus mewn cymdeithas yn cael eu trin yn fwy a fwy drwg. Ydy hwn yn syndod gyfarwydd? Achos does dim gwadu fod yna ddirywiad ysbrydol di bod yn gwlad ni dros y ganrif ddiwetha. Ac ochr yn ochr ar ddirywiad ysbrydol yna, da ni wedi gweld ddirywiad moesol mewn sawl maes hefyd. Da ni yn byw mewn oes yn dydan lle mae arweinwyr cyhoeddus mewn sawl maes ddim yn dangos integrity, ddim yn cadw at ei gair, ddim yn gwneud yr hyn sydd yn iawn a chymwys. Ond y gwir amdani yw, mae arweinwyr cymdeithas dim ond yn adlewyrchu'r gymdeithas sydd yn ei creu nhw. A fel Cristnogion, da ni'n gwybod mai dirywiad ysbrydol sydd tu ôl lot o'r problemau yma. Falle bod llawer o bobl heb droi o'r capel ac o'r eglwys i addoli duwiau eraill yn yr union rhan ffordd a proffwydi Baal, falle. Ond eto, da ni'n byw mewn oes le mae pawb yn dal i ddilyn rhyw fath o dduw, yn dydyn. A'r Duw sy'n sicr yn fwyaf amlwg yn gymdeithas heddiw ydy materoliaeth ac unigolyddiaeth rhemp. Sef y syniad mae arian ydy Duw. Dim ond i ni, allwn ni sortio allan yn holl broblemau os allwn ni jyst sortio allan yn broblemau ariannol. Ac hefyd unigolyddiaeth, sef y syniad mae jyst gofalu ar ôl fi fy hun. Os gan i jyst canolbwyntio ar gofalu ar ôl fi fy hun, anwybyddu pawb arall, allai, I can forge my own destiny. Dyna, rhai o'r pethau. Ond wrth gwrs, da ni'n byw mewn oes wedyn sy'n gwybod pris popeth ond gwerth dim byd. A da ni'n byw yn wahanol iawn i sut mae Duw wedi'n creu ni. Mae Duw wedi'n creu ni, nid i adael i gyfoeth yn rheoli ni, nid i adael ni fod yn dduw ar yn destun ni'n hunain. Mae e wedi'n creu ni i fod mewn perthynas efo fe ei hun. Mae e wedi'n creu ni i fod yn addolwyr iddo fe. A mae addoli yn golygu lot mwy na jyst dod yma am awr a ddydd Sul i ganu caneuon. Mae addoliad yn golygu rhoid yn cyntaf, yn gorau, yn popeth, yn y ffordd da ni'n byw, yn y ffordd da ni'n gweithio, yn y ffordd da ni'n trin pobl i'r arglwydd. Da ni wedi cael yn creu i fod fel yna. Ond yn yr oes fodern yma, da ni wedi setlo am rhywbeth lot llai. Ac yn yr un ffordd oedd dylanwad proffwydi Baal wedi dod mewn i bobl Dduw yn amser Elias. Gwir amdani yw, mae'r gwerthoedd y byd wedi dod mewn i mywyd i fel Cristion, ac wedi dod mewn i'n bywyd ni fel eglwys. A mae'n bwysig bod ni'n agored i hynny a gwarchod yn hunain, a bod ni eisiau, fel ynyddi Elias, cael ein galw yn ôl at yn galwad cyntaf i'r arglwydd. Beth i ni felly yn wneud yn wyneb hyn? Oes yna rhywbeth allwn ni ddysgu jyst o'r adnod gyntaf yma am fywyd Elias ynglyn â'n postio ni, yn osgo ni fel Cristnogion yn yr oes da ni'n ffindo'n hun ynddo heddiw? Wel, oes. Mae lot newn ni ddysgu dros yr wythnos nesaf, ond yr un peth dwi eisiau ni ddysgu bore yma yw mai y peth cyntaf dylen ni wneud cyn unrhyw beth arall ydy troi yn postio tuag at yr arglwydd. Tiwnio allan o sŵn a dylanwad y byd a tiwnio mewn i air ac arweiniad yr arglwydd. A ni'n gweld hwnna ar ddechrau pennod 17.
Mae Elias yn dweud, mor sicr a bod yr arglwydd Duw Israel yn fyw, y Duw dwi'n ei addoli. A wedyn mae e'n mynd mlaen i broffwydo, ond y pwynt ydy, mae e dim ond yn gallu broffwydo oherwydd bod e'n gyntaf wedi cymryd y posture yma o gyhoeddi fod yr arglwydd yn fyw a bod e'n dewis addoli y Duw yna. Mae Duw yn fyw. Ydyn ni'n credu fod Duw yn fyw? Gobeithio yn bod ni. Achos os da ni ddim yn credu fod Duw yn fyw, yna beth da ni'n neud yma? Pam da chi ddim wedi mynd am dro ar ddiwrnod mor braf a hyn? Beth yw'r pwynt dod yma os nad ydy Duw yn fyw? Ac os ydy Duw yn fyw, mae e'n dduw sy'n gwerth i addoli. Ac os ydym ni'n cael y posture yna yn iawn ger bron Duw, bydd Duw wedyn eisiau'n defnyddio ni. Bydd Duw wedyn yn rhoi pwrpas a galwad i fywyd pob un ohonoch chi. Bydd y pwrpas a'r galwad yn edrych yn wahanol, ond yr un Duw fydd yn ei roi de. Beth bynnag am gyd-destun ysbrydol yn cyfnod ni, beth bynnag am y diriwiad ysbrydol sydd yn gwlad ni heddiw, dyw e ddim yn newid y ffaith yn bod ni'n credu fod yn Duw ni yn fyw. Mae un o ganeuon Dafydd Iwan wedi cael lot o airplay yn y misoedd diwethaf, dydy. Yma o hyd gan fod e wedi troi yn anthem gan tîm pêl-droed Cymru. Ac un o'r llunellau yw, yn y pennych olaf yma, mae'n dweud, erdied yw'r fagddi o'n cwmpas. Ac yn amser Elias, oedd hi yn gyfnod tywyll. Byddai Dafydd Iwan yn dweud, erdied oedd y fagddi o gwmpas y proffwyd Elias. A weithiau fel Cristnogion, da ni'n gallu bod fel yna. Mae'n gyfnod tywyll. Does dim lot o bobl yn dod i'r capel. Does dim lot o bobl yn credu'r un peth â ni. A da ni'n gallu gadael hwnna wedyn i effeithio sut da ni yn siarad a byw fel Cristnogion. Ond, fel mae Dafydd Iwan yn dweud, erdied yw'r fagddi o gwmpas, ond rydyn ni'n barod am doriad gwawr. Oedd Elias yn barod am doriad gwawr, achos y posture oedd o gyda, bod e'n credu fod Duw yn fyw a bod e'n dymuno i addoli fe. Beth yw yn posture ni fel Cristnogion heddiw? Ydyn ni yn gadael i'r oes da ni'n byw ynddo effeithio'n posture ni? Neu ydyn ni yn gadael i'r reality fod yn Duw ni yn fyw effeithio'n posture ni? Dyna gai awgrymu ar ddechrau gyfres, dyle yn osgo ni i fod ar ddechrau tymor newydd. Ydy peidio gadael i ysbryd yr oes effeithio a dylanwadu'n hunaniaeth ni, ond yn hytrach y reality fod gyda ni Dduw sydd yn caru ni, fod gyda ni Dduw sydd yn derbyn ni, fod gyda ni Dduw sydd yn fyw, sy'n dymuno roi pwrpas a galwad i fywyd pob un ohono ni heddiw. Gai wahodd chi godi ar eich traed a newn ni gyflwyno'n hunain i Dduw mewn gweddi. O Dduw Dad, i ni yn diolch i ti am y neges syml yma gan Elias a ddechrau'r hanes yma. Bod e'n cyhoeddi fod ei arglwydd yn fyw a bod e'n dduw oedd gwerth i addoli. Ac o Dduw Dad, i ni'n gweddio y byddwn ni hefyd yn cael profiad am y tro cyntaf falle neu o'r newydd o hynna bore yma. Y byddwn ni yn profi a gweld y Duw sydd yn fyw a bydd yn calonnau'n meddyliau ni'n cael ei droi i roi addoliad newydd a ffres iddo fe ar ddechrau tymor yma. O Dduw Dad, i ni'n cyflwyno unrhyw un yma o Dduw Dad sy'n ar groesffordd mewn bywyd o Dduw Dad. Ddim yn siŵr le maen nhw'n mynd gyda unrhyw beth. A falle ddim yn siŵr le maen nhw'n sefyll efo ti. Wel, o Dduw Dad, yn yr un ffordd nes di roed galwad ar fywyd Elias, i ni'n gofyn i ti roed galwad i unrhyw un sydd ar groesffordd heddiw.
Unrhyw un sydd ddim yn siŵr pa lais i wrando arno fe mewn byd o leisiau. I ni'n gofyn i dy lais di godi uwch ben pob un arall bore yma yn y meddyliau'n calonau ni. O Dduw Dad, i ni'n gofyn i ti warchod ni rhag ysbryd yr oes. I ni'n gofyn i ti warchod ni rhag ysbryd negyddol, yn arbennig ysbryd negyddol pan mae e'n dod i le y ffydd Gristnogol yn cymdeithas heddiw. Anfon yr ysbryd glân jyst i danio tân newydd yng nghalonnau pob un ohono ni. Anfon yr ysbryd glân i atgoffa ni fod y Duw gamodd mewn i fywyd Elias yn dymuno camu mewn o'r newydd i fywyd pob un ohono ni bore yma. Amen. Amen. Gewch chi eistedd lawr. Wel, wrth bod ni yn troi at fwrdd y cymun nawr, oedd Elias yn berson gafodd i ddefnyddio gan Dduw gan i fod yn gwrando ar lais Duw. Ac oedd ganddo fe ffydd i rannu y gair yna gyda'r byd o'i gwmpas e. Ac wrth i ni droi at fwrdd y cymun bore yma, mae'n bwysig i ni gofio fod Duw dal yn siarad gyda ni heddiw. A mae e'n siarad gyda ni mewn sawl ffordd, ond yn fwyaf penodol, mae e'n siarad gyda ni trwy ei fab, Iesu Grist. Oedd Elias yn disgwyl am y Meseia, ond i ni'n byw mewn oes lle mae'r Meseia wedi dod. A mae'r llythyr at yr Hebreaid yn dweud, mewn llawer dull a llawer modd, y llefarodd Duw gynt wrth yr hynafiaid trwy'r proffwydi, trwy bobl fel Elias. Ond yn y dyddiau olaf hyn, llefarodd wrthym ni mewn mab, Iesu Grist. Ac wrth i ni ddod at swper yr arglwydd, i ni'n gallu dathlu gyda'n gilydd be mae'r mab wedi gwneud drosto ni, be mae'r mab wedi gwneud i ni. Trwy i fywyd, i farwolaeth a'i atgyfodiad, mae'r llinell rhwngddo ni a Duw wedi agor. Mae'r llen rhwngddo ni a Duw wedi i rwygo. Ac felly, da ni yn gallu cymryd yr osgo yma i roi gwir addoliad i Dduw, achos bod Duw wedi'n caru ni, wedi marw i ni gael maddeuant a bywyd.